Suzuki znany jest najbardziej z produkcji aut terenowych oraz małych samochodów przeznaczonych do miasta. Tych drugich w aktualnej ofercie jest aż trójka: Alto, Splash oraz Swift. Sprawdzamy środkową propozycję. Chociaż jak już wspomnieliśmy, Suzuki ma duże doświadczenie w tworzeniu niewielkich pojazdów, to akurat Splash powstał przy współpracy z General Motors, czego wynikiem jest tożsamy Opel Agila. Pierwsza generacja bliźniaka Suzuki nosiła nazwę Wagon R+. Jeszcze ciekawsze jest miejsce produkcji Japończyka, które znajduje się w węgierskim Esztergam. Stylistyka to rzecz gustu, więc jej ocenę pozostawiamy Wam. My skupimy się na wrażeniach z jazdy. Wsiadamy do środka. Pierwsze wrażenie nie jest najlepsze. Prosta deska rozdzielcza, ciemne wnętrze i twarde jak kamień plastiki. Po dłuższej chwili obcowania z małym Suzuki sytuacja ulega jednak poprawie. Wszechobecną czerń rozweselają wstawki w kolorze nadwozia, które znalazły się na boczkach drzwi oraz siedzeniach i oparciach foteli. Deska rozdzielcza jest ergonomiczna, a obsługa wszystkich urządzeń bezproblemowa. Do tego całkiem bogate wyposażenie. Wysoka pozycja za kierownicą zapewnia dobrą widoczność. Jak to przeważnie bywa w tego typu samochodach, Splash nie posiada regulacji poziomej kolumny kierowniczej. Cieszy za to regulowany na wysokość fotel kierowcy. Kabina małego Suzuki jest całkiem przestronna. Autem mogą podróżować wygodnie 4 osoby, nawet w kapeluszach, ponieważ miejsca nad głową nie brakuje. O miejskim przeznaczeniu samochodu informuje nas bagażnik, który standardowa ma pojemność tylko 178 litrów. W odmianie komfort dodatkowe 36 litrów oferuje schowek w podłodze. Nie należy jednak spodziewać się więcej w tym segmencie. Gdy nie jedziemy w komplecie, mizerną przestrzeń można powiększyć, składając w łatwy sposób jednym ruchem tylne fotele, które tworzą płaską podłogę. Wtedy do dyspozycji są aż 573 litry pojemności. Pod macką naszego egzemplarza testowego pracuje mocniejszy silnik benzynowy pojemności 1,2 litra i mocy 94 koni mechanicznych. Żwawy silnik dobrze radzi sobie z niewielką, nieco ponad jednotonową masą samochodu. Jednak jak na Japończyka przystało, do dynamicznej jazdy potrzebuje on wysokich obrotów, co wymaga ciągłej redukcji biegu na niższy, szczególnie podczas manewru wyprzedzania. Oczywiście, motor kręcony wysoko staje się znacznie głośniejszy. Na szczęście, umieszczona na konsoli centralnej dźwignia zmiany biegów jest zawsze pod ręką i operowanie nią nie sprawia problemów. Poszczególne biegi wchodzą lekko, pewnie i bez haczenia. Dla bardziej leniwych przewidziano automat, który wymaga dopłaty 5000 zł. Do zalet jednostki napędowej Suzuki z całą pewnością należy zaliczyć jej umiarkowany apetyt na paliwo, który nieznacznie odbiega od danych podawanych przez producenta. Średnie spalanie wynosi około 6-6,5 litra na 100 km. Warto zatem dopłacić 3000 zł i wybrać mocniejsze serce dla małego Splasha. Osiągi są znacznie lepsze, a zużycie paliwa na porównywalnym poziomie co w przypadku 3-cylindrowego silnika, a praca dużo bardziej kulturalna. Chociaż Splash jest dedykowany do miasta, to nie powinniśmy obawiać się nim okazjonalnego wyjazdu w trasę. Prędkości autostradowe nie są mu straszne. Musimy tylko uważać na podatność do wychylania się w ostrzej pokonywanych zakrętach oraz na boczne podmuchy wiatru, które potrafią przestawiać samochód ze względu na jego pudełkowaty kształt. Jazda Suzuki jest wygodna. Zawieszenie samochodu dobrze tłumi nierówności. Zastrzeżeń nie mamy również do sprawności układu hamulcowego i kierowniczego. Suzuki Splash udowadnia, że świetnie czuje się w miejskich warunkach i warto go uwzględnić przy szukaniu samochodu do sprawnego przemieszczania się w dużej aglomeracji. Ciasne parkingi, ulice to dla niego żaden problem. Gdy dodamy do tego 5-drzwiowy nadwozie z przestronną kabiną oraz sprawdzony silnik, Splash staje się ciekawą propozycją ponad typowo miejskimi autami segmentu A, takimi jak Alto, a zwykłymi przedstawicielami segmentu B, jakim jest Swift.